Сэгэтчи сэргэхсийин. Саха мииттэрин араастарын былыр-былыр быданнаахха күн күбэй ийэлэрбит эйэҕэсчи эбээрбит хайдахтаах сыралаһан айбыттарын тикпиттэрин анааран кэпсиэҕим. Чөмчөкө уйарынан төбөҕө түһэн иһиҥ, өбүгэ төрүт үгэһин сөргүтэргэ сөпсөһүҥ. Өбүгэ төрүт үгэһин сөпсөһөргө сөпсөһөбүт, сөпсөһөбүт. Былыр-былыр иһит хомуос төрүүт суоҕар сахам ыала саамай таптаан айбыт тикпит аһын үөрэн харайар хаарыаннаах иһитэ лаппычах быһыылаах айаҕа дьаллаҕар аллараа да сыптыгыр бэртээхэй тигилээх чабычах буолара. Бэҕэһээ түмсүүгэ уустар сүбэлэргэ чабычах Катрис чаҕааран олордо. Аудай тыллаах араатарчы тастыга туос иһин суолтата биир тылынан суккуйда, чабычах иһин туһунан күнү быһа суккуйда. Чун бөрү саҕана чабычах буола сыстыбыт. Чабычах иһити чопчох айгыыбын, хаба тардан ылан хоннохо кыбынарга олус дьоҕус ньымса. Бурдугу даҕаны сиидэлиргэ биир ыам үүтү омуһаҕа хаһаанарга чөчөгөйүн баһан ылан чөчөгөйүн баһан ыларга, арыыны таптайан хаһааска уурарга, кырбас эти күөскэ киллэрэргэ, булуур иһит суоҕар чабычах барахсан чахчы үчүгэйдэттэҕэ. Мин ийэм барахсан сөбүлээн тигэн биһирэм иһитэ чабычахатын көрүҥэ. Мааныга туттуллар малааһыҥҥа уурулар сиэдэрэй тигиилээх, харах хайгыыр көстүүлээх Далбар чабычах дэнээр истибиккит дуо? Суох, суох. Бу далбар чабычаҕа малааһын мааны остуолугар сандалы остуолга бу далбар чабычаҕа малааһын мааны астарын толору кутаннар сандалы остуол көстүүлээх сиргэ хараҕы манньыта сүргэни көтөҕө ыалдьыкка уураллар. Дуо, онтон мин көрбүт эйэтеми сабарай чабычахчын. Өбүгэм өтөҕөр быраҕыла сытарын ылаары гыммыппын, эбэм аанньа баппыта, аньыы тоойуом тыытыма, кини балаҕан иһитэ дьэ сөҥөр дэмиспитэ. Туохха туттуллар иһитэ эбитэ буолла? Элбэх ыанар ынахтаах сахам баайыылара баһаам элбэх ыабыт үүттэрин омуоха суйутарга үрүт туруора сүөгэйин холбуйарга абыраллаах иһиттэрэ сүдү киэҥ истээх сабарай чабычах буолара. Үтүөкэн иһит үгүс сылларга саха малын үрүҥ тунаҕын өрүһүйбүт үтүөлээх сабарай чабычах туос иһит бастыҥа. Сабарай чабычах сабардама улахана, сэппэрээтэри солбуйар сүдү иһит диэххэ. Сайыҥҥы ыһыахтарга кыынньыбыт көөнньүбүт бөһүйэ тумуу биэ кымыһын толору кутаннар аар баҕа хоннугар көстүүлээх сиргэ кэлбит ыалдьыты күндүлүүргэ анаан саамай улахан туос иһит саар-саар чабычаан. Далбар хотун улдьаа хамньаҕынан баһан ылан тула чоҕуспут чорооннорго суол-суол кутуталаан күндүлүүр буолара. Кэрэттэн кэрэ тигиилээх, сиэдэрэй көстүүлээх ыһыах мааны иһитэ саар чабычах. Саха дьоно дьөһөгөйгө сүгүрүйүүтүн, үҥэр-сүктэр көстүүтүн дьиҥнээх туоһута буолан аар баҕаҕа киэргэтэн сөхтөрөрө бар дьонун. Дьэрэ доҕоттоор, чабычахпыт араастарын анаан ааттаан аҥаардыбыт. Арҕаһыыртан тэһиинээх айыы хаан аймахтарбыт айбыт тикпит иһиттэрэ алаһа дьиэ ахсын аныгы да үйэҕэ аргыс буолар аналланнын. Чабычах, чабычах, саха иһитин талыыта, көрүҥэ элбэҕэ сөхтөөх сөхтөрдө. Лаппычах чабычах. Сылгы чабычах. Далбар чабычах. Сабарай чабычах. Онтон саамай улаханнара саар-саар чабычах. Нохо, миигин хоһуйан бардын дуу, мин эрдээх дьахтарбын. Чылыгыр көнөм уохтаах, ньыламан маҕан субалаах, ама эн аатырдаххына, эн оннук буоллахха кыламанынан сапсынар арылыччы көрбүт киэҥ харахтаах мин буоларбар Бүттэхпит Ньыламан маҕан даҕаны буолбатарбыт, уһун көнө да буолбатарбыт, Иккигэ холоотоххо дьылыгын уҥуохтаах мин сырыттаҕым диэн. Оо, дьыбы дьахталар өйдөрүн атыма санаалар кылгаһа киһини сөхтөрөр. Саҥа иһинэ хомуһун кэпсии турар буолбаппыт дуо? Көнө дьылыгыр уҥуохтаах ньылман маҕан субалаах, солко маҕан хадаайы кэпитиниэ эйэҕэлиир тарҕалаах, үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут иҥин кэлин кэбиһэрдэ, ыһыах маҕынаана дьахтарыныы, кымыс кутуллар иһинэ чорон-чорон барахсан. Бүгүн биһиги сахабыт иһиттэрин араастарын анааран аастыбыт, өбүгэбит иһиттэрин өйдөөн санаан ыллыбыт. Сөбүлээбит, биһирээбит бу иһиттэри сөргүттүн!